Tarik ni 31 December 2025, Lungthulien khuoa kan um mek a, tuhin Lungthulien EAC, Kawnpui EAC haiin kelsa inhnik tawk tak, kel chek tuhin an lo but mek a, hi lo en ro kha. A ril khawm an zut mek hi. Upa pa ruoiin an bei a na hin. An hmel a khawm ka lo en ro kha, a ṭha thei a nih. Hi, upa hai khawm kha hi. Vawizan khawm thingpui sen kan hrawp rawn a ni ti rawh. Vawizan khawm dar 15 vel chen kan meng a na a. A bei nasa. Tui ka an ang fe pei ding Lungthulien khuo. Lo en ro, la hmu naw hai chu hi ka hung vlog nawk pei ding an dam ti tin. Amiruokchu a khuo hi a sei em leiin, voi khata sei tak video hi na keng ngai naw leiin. Khan tawi ti tin a bawng ang deu khan ei hung thaw pei ding lo en pei ro le. Lo en pei ro hi, hi Lungthulien khuo kha hin. Thla ka hung lak zing a ni kha. Kum 2025 ni tawp ni tak December ni 31 ni tawp ni tak. Lo en pei ro hi. An hoi, an hoi a nih. Dei khawm a dei. Hi, a khuo hai hang en inla khaw sawt a um a, um el a nih hin. Khi tieng hai khi rampui hai khawm. Hi, en a hin. Kan hang fe mek a, khaw sung tieng panin. Lo en pei inla Lungthulien khuo chu a nih. Claret School, Lungthulien. Hi, hi ni ti, Catholic hai. Kan hang fe pei ni, dam tin. Lo en pei inla hieng hin. A khaw sung um dan, hai dan. Diamond Cottage. Diamond Cottage. Lamsak tieng pang hi chu kho bak a na, in a um bek naw a. Hi chang tieng pang hin lam zula in an hang bawl a, tai thu khuo ang deu khan a lang fe deu a. Nakie le khaw sung tak tak. Ei tlung pha le a tharin, a hranin a video ei hung suklang nawk tum ding a nih. Tu chena ding chun la hi dit tawk phawt ei ti hi chun hin.